Ya, kita kembali lagi di Gopea Channel. Kali ini kita akan mencoba keberuntungan untuk mencari burung sulingan ya. Siapa tahu kita hari ini beruntung. Let's go. Oke, kita sudah sampai lokasi ya. Kita cek lokasi. Ini lokasinya untuk burung sulingan, tapi kami tidak bisa menyeberang karena jembatannya putus. Jadi kita urungkan niat untuk mencari sulingan atau burung teledean. Tapi kita tidak menyerah teman-teman. Kita akan mencoba keberuntungan yang lain. Sekarang kita lagi pemasangan pulut untuk mikatnya. Jadi kita akan mencoba burung cipoh atau burung sirtu. Tapi di sini tidak lupa juga banyak burung-burung kecil. Jadi burung-burung kecil bisa kita dapatkan. Kemungkinan kita akan beruntung atau tidak. Sementara kita masih masang pulut dan jaring kita bentangkan ya teman-teman. Sembari kita menunggu jaring mendapatkan hasil, kita memasang pulut. Pemasangan pulut ke ranting sudah selesai. Berikutnya kita langsung ke targetnya. Coba kita keberuntungan di cipoh, ternyata burung sirtunya tidak mau turun. Berikutnya kita mencoba keberuntungan yang lain. Siapa tahu burung kolibri sama serigatan mau turun ya. Dari tadi cipohnya nggak mau turun. Kita tunggu aja, semoga nanti beruntung. Dapat satu Pak. Akhirnya di sini kita mendapatkan burung kolibri ya, kolibri. Di sini burungnya kita dapat 3. Tapi kita di sini melihatnya nih burung kelihatannya masih muda ya. Yang satu saja yang sudah dewasa. Jadi yang 2 kita lepas. Jadi kita cuma ngambil 1. Karena yang 2 tadi itu memang benar-benar masih muda. Jadi kita pelihara takut kita mati, jadi kita rilis saja tadi. Oke, kita berpindah lagi untuk lokasinya karena tadi sudah mulai sepi. Ini kita menelusuri di pinggir bako tadi untuk mencari target lain. Oke, di sini kita mencoba keberuntungan menangkap sirtu lagi. Kami ingin sekali memelihara burung sirtu ini karena di sini habitatnya begitu banyak. Jadi kami berusaha menangkapnya tapi memang nasib belum beruntung. Jadi memang hari ini kita belum mendapatkan burung sirtu, burung target kedua. Yang pertama kita sulingan atau teledean memang kita tidak bisa. Jadi kita kembali lagi pulang. Jadi teman-teman, kita bisa lanjut lagi di hari esok.
Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih. Untuk komen atau saran bisa di komen bawah ya. Sekian, terima kasih.